Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, bawle yale-eu daefzir-euq garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma de. Arsiq arbawr tiqbawr naq, aqjeq mirnae arsiq siqle lole-awr, tiqbawr naq, aqjeq mirnae arsiq maqsiqle-eu nga. Arsiq yasiq le-eu arbawr pyeuf-eu khawf, maqsiqle nar, aqjox-aer janr nmr. Aerkhawf, tiqbawr nav arsiq ghawqmyani siqle lole-eu mae. Tiqbawr nav siqle-eu aryamq tsaqlar-euq khawf, tiqsiq taef-aer khawf maqsiqle ni daefnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Arsiq maqsiqle-eu arbawr-aq, bidaef-eu khawf gardanr maqtsoeq-a. Mirtsaq tanqkhawr-anr kan-eu taef mirnae, turjaev-awr miqdzaq keuqdzae-eu gharduq taef-aer gardanr tsoeq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu-aq, dawqtsuif yawnaf mae. Arsiq arbawr tiqbawr-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu Kalizaq tiq ghaq-anr tafler-eu mae. Ngar Kalizaq le laer aer gar nae, Miqyaer-euq gar tiqjeq maqmr ni, yawqha-euq nuinoeq nuilov nuikhanr taef-aer geufgeuf-aer, byawq-eu lur-eu caer-eu maeqnan pyurshuir-anr taef-aer nuikhanr shir-awr, pyurshuir yawqha-euq Miqyaer lof-aer bipyeuf-awr, Miqyaer-euq maeqnan maqcan tae-eu, ngar Kalizaq ma laer aer-eu tsawrhaq tiq ghaq, arsiq maqsiq le-eu arbawr tiqbawr pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer arsiq yawmuiq-aer siqle-awr, bawle yale-eu daefzir bipyeuf mawf-awr, arsiq yawmuiq-aer siqle mawf nar, nymq-mr nae aqjeq yamr-eu ta. Arsiq siqle-awr bawle yale-eu daefzir laer aqjox-aer ghae gar kurta aerta. Jarlif yawshuif dmq lafkhoer hawngae, arsiq laer aertaq-euq 66 pov aerkeuv taq-awr zmq taq-euq mae. Heu-euq lafkhoer arsiq smr jeq birpav nya mae. Tiqjeq-aq, marmarni arsiq arluv dzaq-eu arsiq deuq-anr aerkeuv taq-euq mae. Saqloq arsiq, siqguq marsheur arsiq, aqgaf arsiq deuq mae. Nyiq jeq tiqjeq, yaqdeuq uvdeuq mae. Jeuqle ovle-eu oeqpaq oeqma deuq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, saflar paw-euq arsiq mae. Heu-aq, Kali lof-aer dur-eu saevdzeuf deuq-anr aermawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw-euq arsiq-aq, ghoeq siq jav mae. Heudeuq mae. Tiqsiq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Nyiq siq tiqsiq-aq, laqkhaq caer-eu jeq mae. Smr siq tiqsiq-aq, nuisar of-eu jeq mae. Oeq siq tiqsiq-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu jeq mae. Ngaq siq tiqsiq-aq, ghawqshaq gaqnya-eu arsiq mae. Kof siq tiqsiq-aq, yawmuiq jeq mr-eu jeq mae. Shif siq tiqsiq-aq, sarjax yif-eu arsiq mae. Yaef siq tiqsiq-aq, nuima nanqyuni ghae-eu arsiq mae. Ghoeq siq tiqsiq-aq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu arsiq mae. Arsiq heu ghoeq siq-aq, saflar paw-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr nae siqle-euq arsiq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq zaq, Kalizaq pyeuf nar, arsiq heudeuq yabi siqle mae. Arsiq heudeuq maqbi siqle-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq maqpyeuf-a siq. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22, yawhuiq 5 yawnyir 22-anr hawsher. Miqyaer aqdui-euq daefzir lafkhoer saevdzeuf yawmuiq heudeuq anr-awr bidaef mawf mae. Saevdzeuf yawmuiq heudeuq anr-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir-aq, bawle yale-eu daefzir laer sawr nya-eu mae. Aqdui-euq daefzir arsiq yawmuiq heudeuq siqle ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-awr, aqdir Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf nga laer siqlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf arsiq ghawqmyani siqle-eu baqdanae ngaq Da khanqsaer ya-awr, nawmaf khawf ngaq-euq zaqlanr pyeuf-eu nga laer siqlar taef-a. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 8, yawhuiq 15 yawnyir 8-anr hawsher. Sanqpaq Yeqsur paraer-eu, Nawmaf nae ngaq-anr tsergeuf-eu maqngeur-a. Ngar nawmaf-anr tserdov-euq ma. Nawmaf ir-awr arsiq siqle-eu uqtaf, arsiq khoer yiflar-eu gharduq, ngar nawmaf-anr tserdov taq-euq ma. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 16, yawhuiq 15 yawnyir 16-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr khawf aqyawf-euq gar bimr-eu gharduq, arsiq bisiq le-eu gharduq tserdov-euq mae. Mirtsaq heu arsaq maqsaq-ir nmr kaq keuvni, tiqyir sar-iq tiqyir jawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq-anr aqyawf-euq gar bimr ni tserdov-eu mae. Teumirnae, aqdui khawf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nyani, aqcawq Yeqsur-anr janlar nyani, Miqyaer-euq gar yamr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq arsiq bisiq le mawf-eu lof-aer, aqdui arsiq siqle nyani aqjox-aer yajanr-eu ta. Bawle yale-eu daefzir pyeuflarni aqjeq aqjox-aer yajanr ta. Bawle yale-eu daefzir pyeuflarni aqjeq aqjox-aer yajanr ta laer aernar, daefzir-euq duqcir yaka naq-anr ghae-awr, yarmof yamof dzae ghae-eu uqtaf, Miqyaer nae uqpyaq bidawv-awr, aryamq-anr yadawq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqtiqjeq-aq, duqcir yaka naq-anr ghae-eu mae. Aqbawr tiqbawr kaq nar, duqcir mirtsaq-anr maqka naq-anr ghae-eu gar-aq, lafpyaq lafmyav-anr arsiq maqsiq le nya. Khoerlof-aer durni, aqdui-euq daefzir-anr arsiq yawmuiq-aer bisiq le mawf nar, daefzir-euq duqcir yaka naq-anr ghae mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Duqcir maqtsof nar, arsiq maqsiq le nya laer aer-eu mae. Duqcir maqtsof nar, ircuf maqcuf dawrnya gar, arbawr khawf aqjox-aer pardaef nya nmr. Duqcir ircuf-anr cufdawr-eu baqdanae, arbawr-anr davler-awr nae, arbawr daefnya-eu taefmae. Yeqlaqmir yawhuiq 17 yawnyir 7 hawr-eu 8, yawhuiq 17 yawnyir 7 hawr-eu 8 lafkhoer keuvni hawsher. Miqyaer aer-eu, Ngaq-anr ghoe-eu ghaq-anr ngar guiqlanq bifnaeq ma laer aer-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq yawdaef daef-eu-aq, lawrgawv dawqpae daef-eu arbawr tiqbawr-anr dur-awr, duqcir ircuf-anr toeqpuf taq-awr, ircuf cufdawr-eu maqcaevler ni, cufdawr cufdawr-aer daef-eu arbawr-anr dur-eu mae. Duqcir ircuf lawrgawv-anr toeqpuf taq-awr, ircuf cufdawr-eu maqcaevler-eu mirnae, jawrlav yawlanr-anr maqguv-aer, uqyaer yaer khawf maqyaer khawf khanq maqlanr ni, aqmyanluf arpaf nyoerjawf ni daefmuiq-awr, arsiq siq-eu maqcaevler-eu arbawr tiqbawr pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, arbawr teubawr-euq duqcir ircuf sufdawr luf-eu, dawrmuiq luf-eu maqcaevler-eu mirnae, jawrlav yaerghanr maqaer, maqcaevler ni arsiq yawmuiq-aer siqmuiq-eu mae. Teugar durni, shaq-eu shar-eu aqjeq keuvle khawf maqguv ni, Miqyaer-anr ghoe-eu maqcaevler-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir-aq, arbawr-euq duqcir ircuf lawrgawv-anr toeqpuf taq-eu lof-aer dur-eu mae. Duqcir-aq, Miqyaer-anr ghoe-eu jeq mae. Ircuf lawrgawv-aq, Miqyaer pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arbawr-euq duqcir aqjox-aer gardanr coeq-eu nga laer aernar, Jarlif lafkhoer byacaevni toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Duqcir-aq, yawsaf yawlanr lanr-eu, yawqgui gui-eu, jawrlav aryamq-anr yawqha-euq arbawr maqbi shirni lafjeuq shar-eu gardanr coeq-eu mae. Duqcir maqka naq-anr taq-eu nar, guicor ni ghae-eu aryamq-anr ircuf suvdawr khar maqya-eu mirnae, arbawr bawrlan-aer guicor ni shuir teu ni pyeuf-ir-awr, arpaf gaka jir-awr yashir-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawgui gui-eu aryamq duqcir maqka naq-anr taq nar, ircuf cuvdawr khar maqya-a. Teugar durni, aqdui-euq daefzir lafkhoer khawf, jawrlav yawlanr yawgui yawcor keuvle-eu lof-aer, shaqyanq jeq, guvgav jeq, nargawr yawkhaeq jeq, maef-eu shuf-eu jeq keuvle nya-awr, nyaef shuf lar nya mae. Miqyaer-anr maqtsof caf yif taq nar, arbawr gui-ir-awr, arpaf shuirlar-awr, gaqkaq jir-eu lof-aer pyeuf mae. Aerkhawf, duqcir ka naq-anr taq-awr daef nar, duqcir ircuf suvdawr khar ya-eu mirnae, heulof-aer ghae-eu, gui-eu, cor-eu, lanr-eu aryamq keuvle ngae maqgar taef-a. Aerkhawf, duqcir maqka naq-anr taq-aer daefluf-eu ngeur nar, shaqdui dui mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqjox-aer ghae-eu arbawr pyeuf nmr laer dur nya. Lawrbaq gawtaw daef-eu arbawr tiq bawr-anr dzawgeuf-awr, nawr khawf khoerbawr lof-aer pyeuf-awq. Arbawr khoerbawr-euq duqcir ircuf-anr ghoe-awr nae daef-eu lof-aer, nawq-euq daefzir Miqyaer-anr ghoe-awr nae daef-awq. Miqyaer-aq, nawq-euq daefzir-anr bimuiq-awr, bawle yale-eu guiqlanq arsiq sanrle-eu arbawr khoerbawr lof-aer pyeuf taef-a. Miqyaer-aq, tiqjawr-iq maqcir-ir-eu ircuf lawrgawv lof-aer pyeuf-awr, nawr Miqyaer-anr ghoe-eu duqcir ircuf aqmyanluf yasuf dawr-eu mirnae, aqjeq keuvle khawf khanqlanr khar maqya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr ngabaev arbawr-anr dzawgeuf-awq. Ngabaev arbawr-aq, ircuf jav-eu dawqpae daef nar, yawawq-aer maq lavsaef nya. Deuvtmq jir deuvcaev jir-euq khawf, pardaef dovlar-eu mae. Miqdzaq nae keuq-eu khawf, maqshir-a. Pardaef dovlar-awr, yawbae navmaqtser parmaer dzaeqlar, parmuiq dzaeqlar-eu mae. Ngabaev-aq, dawqpae duqpur maqduq dzae nar, maq lavsaef nya. Aqdui ngabaev-euq dawqpae duqpur duqdzae nya-awr bishir nya khawf, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr tiqjeq nae-iq maqbi duqdzae-a. Yawdoer jeq mr-awr nymrdanq maq lav-iq nya. Aerkhawf, tsawrmuiq-eu dawqpae duqpur-aq, zifdan ni jav-eu mae. Tsaq-eu dawr-eu tsawrmuiq-eu miqdzaq yawlanr lanrlar khawf, zifdan ni yawf nya mae. Ircuf maqjav-eu uqyaer maqyaer-eu mirnae, guiqcawq ni ghae-eu aryamq keuvle-awr, jawqlawq jawrlawr-aer daef-eu jeq gui-ir-awr shir-euq khawf, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq-aq, daqnya-awr daefnya mae. Tiqpov nav-aq, aqdui yawqjawr yawq lof-aer maqjav ni, yadaef yajawr-awr yamr yashar khawf, duqcir kaqnaq-anr ghae taq-euq nar, daefnya jawrnya-awr mrnya sharnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr nawr guiqcawq ni ghae-awr miqdzaq lanr-eu lof-aer, tiqjeq nav-euq baqdanae khanqlanr-awr noeqshaq-eu lafkhoer daefluf te lor. Pawrluv-anr dzawgeuf-awq. Aqyawf pavkuv-anr urluf ngae aer-eu, Ngar-aq, irsaq irtaw lof-aer khawf daefnya jawrnya-awr, smrmuiq smrbaw lof-aer khawf daefnya ma. Daef khawf maef khawf ngeur, heudeuq dawqtawvluf-anr aq jov-aer yajanr-eu laer siqnya lar-euq ma. Ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer yawqjeq navluf mrnya sharnya ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq daefzir duqcir aq jov-aer kaqnaq ghaenya ta. Miqyaer-euq dawq narhaq-awr jarjiv yajiv mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq-aq, cawdoer deuq maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbax yaq-euq garma-anr maqyawf-eu uqtaf, yaeqbawq-aer ghae-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnuir-a. Aerkhawf, uqcif nanghanr maqaer, Miqyaer-euq dawq-anr sharnoeq sharsawr-awr, jarjiv jiv gar laqkhaq caer-euq mae. Aqyawf daefzir-aq, lawrbaq lawrjer daefluf-eu arbawr lof-aer yamq law tsaq ngae, arsiq siqle-awr arpaf gui-ir kov-ir-eu maqbaw-aer, aqyawf kharmr kharshar-eu jeq bawle yale-eu mae. Teumirnae, nan-anr nae Jarlif guigui-aer jarjiv jiv-awq. Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer guiqlanq shar-awq. Nawmaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr khageuf-eu lof-aer, aqyawf-anr ghoeghoe-aer daef ghae-awq. Duqcir ka-ir-eu lof-aer, nawmaf aqyawf-euq lafkhoer tsofyif-awr huiqlar manrlar-awq. Nawmaf nae yajawr-euq lof-aer, jan-eu jeq lafkhoer zifdan ni jawr-awr, aqmyanluf aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu nuima khawf bimyaq lar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq yarmof yamof dzae mae. Aqdui-euq daefzir arsiq yawmuiq siqle ni duqcir yawmuiq-aer yaka naf-anr ghae-eu uqtaf, yarmof nawvlar nar, yarmof yawmuiq-aer yamof deq mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq dawqmaeq ngae, siqyoeq saeq-eu garkawv-anr nae maeq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq siqyoeq saeq ngae, siqyoeq tiqdeuq garma-anr ga-ir-euq mae. Siqyoeq laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Tsawrhaq tiqdeuq Miqyaer-euq dawq yagaq-eu khawf maqbi jan ni, kakhof-eu jeq maqbi ya ni, dawq khoerdeuq-anr naef Saqdaq nae yurdzae jirnaeq-eu mae. Khaqlo yar-anr ga-ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-awr laqkhaq caer-eu khawf, jan-eu ghaq baq-eu mirnae, murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, luq-ir ser-ir-eu gar aer-eu mae. Aqgan yar-anr ga-ir-euq deuq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr yagaq-eu khawf, khanqlanr-eu jeq nae bi uvtaeq taq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr maqhageuf nya-eu deuq-anr aermawf-eu mae. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq lof-awr, yawhaiq jeq dawqtawvluf khoertav dawqtawv yagui lar mirnae, aqdui ghawrmawr zaqghaq-eu ma. Aqdui nuima laqkhaq caer, yawgui lar sharnoeq ngae, yawqjeq nar yawqhaw muiq-eu, yawzanq noeqshaq jeq maqjav, yawqha tsaq-awr jaceuq ma. Mqtav ghaqkhaer lof jaceuq, laqkhaq caer noeqshaq lafkhoer-awr jaceuq ma. Siqyoeq yoeqdeuq-anr biflaf baqda yawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Uqyaer uqtsaq dawqtawvluf khawf yawbi aqyawf tsaqtsaq povlar paqlar paqlar. Aqdui lof-eu dzaqdzaq dawqtawv pyurshuir myawqkawv yawdzer yawnav luf-awr luf-awr yawbi lar-eu mirnae, aqdui daefnya jawrnya-eu ma. Aqdui nuima laqkhaq caer, yawgui lar sharnoeq ngae, yawqjeq nar yawqhaw muiq-eu, yawzanq noeqshaq jeq maqjav, yawqha tsaq-awr jaceuq ma. Mqtav ghaqkhaer lof jaceuq, laqkhaq caer noeqshaq lafkhoer-awr jaceuq ma. Mqdzaq khawqdawq nyani lof-eu ghaqdeuq Miqyaer aqdui-anr biflaf mae. Shaq-eu zanq-eu nar-eu kawv-eu jeq-awq yarkaq ngae khawf yawbo saqluf saq uqjuq juq-eu jeq-anr ghaq-awr yawtsaq yawdawr lafkhoer nae jawr nyani nyani yawshawr ghae-eu mirnae, aqdui yawr-anr jaceuq luf ma. Aqdui nuima laqkhaq caer, yawgui lar sharnoeq ngae, yawqjeq nar yawqhaw muiq-eu, yawzanq noeqshaq jeq maqjav, yawqha tsaq-awr jaceuq ma. Mqtav ghaqkhaer lof jaceuq, laqkhaq caer noeqshaq lafkhoer-awr jaceuq ma. Yawgui lar sharnoeq ngae, yawqjeq nar yawqhaw muiq-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.